Transmitiendo for di Aruba cu un saludo cordial pa Boneiro y Corsou y tur cu ta sigui nos medianan social manera Facebook, YouTube y nos website, sirbiendo bo e noticia mas actual y tur loke ta sosode aki na Aruba, internacional y deporte. Esaki ta nos noticianan di mas importante pa e dia di awe. Desiree da Sousa Cruz, Pa abuso di mucha mester por yega na castigonan cu a causa asina hopi dolor. Andin Becker ta splica e ley di defensa propia. Roderick Cruz, Container Scan pronto lo drenta den funcion. Desiree da Sousa Cruz a tuma nota di ekspreshonnan hasí dor di lider di mep, Evelyn Wever Croes, kende a bisa ku algun aña pasá el a entregá un inisiativa di lei na Parlamento riba kastigonan mínimo pa abuso di mucha. Ya ku esaki te ainda no a haña oido, pa da Sousa Cruz e no ta haña ta korekto Ku Wever Croes ta hunga ku dolor di nos muchanan pa e skor politikamente. Nos a papia esaki varios biaha y hasta dado momento nos a haci un mocion cu a wordo aproba pa mayoria den Parlamento pa Minister pa haci un investigacion riba e posibel introduccion di castigonan minimo. Minister a bin bek cu contesta pa nos cu esaki no ta algo cu ta deseabel ya cu henter nos sistema di lei ta den sistema máksimo di straf, lo ta hopi straño pa bo duna nèt esaki e mínimo òf esaki so e mínimo, lo bo mester kambi'é pasobra ta bisa over de hele lini. Tambe paisnan ku tabata tin kastigo mínimo, entre otro Kòrsou, pero tambe Hulanda, i hasta e momento aki Fransia, ta mustra ku e no ta resultá. E no ta duna tampoko lokual ku un persona lo deseá di mira komo kastigo pa e malechor. Den e kaso di abuso di mucha, den e inisiativa di lei di señora Wever Croes, juist ta poni tres aña komo kastigo mínimo. I e kandidat ku a wòrdu duná na e kaso ku nos a referí na dje, òf a wòrdu pidí, tabata tres aña i mei. Pues lo e ta kuadra ku lokual ta e kastigo mínimo ku señora Evelyn Wever Croes lo a deseá di mira. Pero nos ta mira tambe den komunidat ku esaki no ta sufisiente tampoko. Pasobra tres, tres i mei, sinku, bo no ta bai yega nunka na un kantidat di aña ku pueblo lo bisa esaki ta kuadra ku e dolor kousá na e mucha. Pa e motibu ei mes tambe nos tabatin pa hopi hopi aña ku e kastigo pa ontucht ku un menor di edat ta ocho aña. Despues di esei el a subi pa diesdos aña. I asta ora ta trata di un familiar, di un persona ku e mucha ta konfia, e por yega te na dieseis aña. Awor nos minister ta kere ku e mes ta asina haltu, asta mas haltu ku doodstraf, asta mas haltu ora ku bo mata un persona sin intenshon, zonder voorbedachte rade. Pasobra nos ta kere ku na e momento ku bo abusá di un mucha, bo ta mata e inosensia di e mucha. E mucha akinan no lo keda bon pa resto di su bida, esei ta komprobá. P'esei mes tambe nos kier pa e kastigonan ta kuadra ku e dolor kousá. Te ainda nos ta mira ku esaki no ta e kaso. Nos por lesa ku na Hulanda ta normal ku ta duna kastigonan hopi mas abou ku na Aruba. Ta kabe wòrdu informá ku a duna poko siman pasá e mes si mi no ta ekiboká, tres aña tambe pa un persona ku a abusá di su yunan pa hopi hopi aña largu. I pa e kultura hulandes, mi ta bisa un tiki voorzichtig, esaki aparentemente ta sufisiente. Pero aki na Aruba, i esei ta lokual ku konstantemente nos kier hasi e fiskalnan duidelijk, nos kier pa nan komprondé ku na Aruba e no ta Absolutamente suficiente. Tres aña ta mucho bou. Tur cos cu ta bou di tres aña sigur ta mucho bou. Nos mester por yega na castigonan cu por refleha e dolor causa, cu ta cuadra cu e dolor causa na e mucha. Nos a sinta algun siman pasa. ku un dosente di strafrecht di Universidad di Aruba pa nos por, kon ta bisa, pick su brain, pa nos haya algun ideanan di dje i e tambe ta pensa ku esei ta e problema òf esei ta e situashon ku ta reinando na Aruba ku nos fiskalnan ta bini for di Hulanda i nan ta pensa tambe meskos ku na Hulanda, por ta na Hulanda esaki si ta algu aseptá dor di komunidat hulandes ku tres, kuater, sinku aña ta hopi, pa nos e ta muchu poko. De Sousa a expresa tambe cu e lider di mep sa cu no ta gobierno sino ta parlamento pa pasa e ley aki, ya cu e ta un ley di iniciativa y pa seis aña largo Wever Croes cu supuestamente ta kere den e ley aki a lag'e den lachi. E falta di vision y un maneho efectivo riba tereno di husticia tin nos pueblo sin proteccion. Andin Bikker a tuma e tempo pa splica cu pueblo di Aruba tin toolsnan legal pa proteha nan si acaso algo pasa na momento cu antisocialnan drenta nan propiedad priva. Nos tuma nota cu awor aki nan bayendo fin di januari segun mi ta casi diesnuebe atraco a worde registra den prensa, sin conta mes tur e casonan cu no a worde denuncia y of cu hende ta sufri di molester, crimennan cu ta worde cometi, cu nan no ta tuma e molester ora pa bay duna un denuncia pasobra nan ta pensa cu kisas no ta bay tin dus un solucion pa esaki mes. Nos ta den un situacion di crisis den mi concepto y en todo caso nos ta nos ta reitera Ku Minister di Hustisia su maneho no ta efektivo i no di awor ku nos ta bisando esaki. Mi por djis duna un ehèmpel palpabel. Di 2012 mi a presentá un lei di inisiativa ku despues e minister a kopia pone den un nota di kambio ku ta e lei di defensa propio. Den e presupuesto alternativo den parlamento mi a bini un manera konstruktivo presentá amiendanan i reservá, si mi no ta herá, komo entre 35 pa 75 mil florin, en todo kaso un fondo Pa duna nos pueblo informacion riba e ley defensa propio, e minister, despues mi resulta, ora nos bay wak ya rekening 2012, el a dicidi, no obstante cu parlamento a dun'é opdracht pa aloca e fondonan aki pa e duna un voorlichting riba e ley di defensa propio, el a dicidi cu e ta usa e fondonan pa otro cos. Pakico nos no sa. Pero en todo caso e ta ilustra cu e minister, ni no obstante cu bo ta dun'é e toolsnan pa yuda, pasobra Kriminalidat i kombatimentu di kriminalidat no ta un esho di un partido, e ta un esho di ful nos pueblo, pasobra ful nos pueblo ta biba desprotehí si no tin un bon maneho riba e tereno kinan. Dus di nos banda en todo kaso, di mi banda, mi a duna e toolsnan pa e minister kumpli ku su trabou. E no a hasi esaki, el a neglishá e toolsnan ku a wòrdu duná. I mi ta bai splika un rato pasobra mi a haña hopi petishon pa splika kiko e lei di defensa propio kinanan ta enserá. E lei di defensa propio promé ku el a bini na vigor, El a drenta na vigor na februari 2014 hunto ku e invoeringsverordening di Wetboek van Strafrecht. E lei di defensa propio ta enserá lo siguiente, Ora e tempo naña promé ku el a drenta na vigor, un persona drenta den bo kas, den bo kurá òf den bo negoshi, si bo defendé bo mes, no opstante ku bo a defendé bo mes, polis tin e chèns ku nan ta detené bo, pasobra e tempo ei e pensamentu ta ku bo mester warda pa kuerpo polisial yega pa anan defendé bo. Pero obviamente si bo no por warda y un persona a drenta den bo cas pa agredi bo of bo famia, bo sernan keri, anto e ora ta un logico cu lo bo kier defende bo mes. Anto den e sistema anglosaxico, dus Merca, Inglatera etc. Nan semper ta pensa cu e castle, dus bo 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 cas ta bo castillo y den bo cas si un hende bin drenta, si nan no ta invita nan no ta welcome. Anto a base filosofia nan a bolter e bewijslast, dus awor aki nan. Desde e lei defensa propio, un persona drenta den bo kas òf den serkania di bo di bo kas, den bo kurá òf den bo negoshi, bo por defendé bo mes i si e persona akinan el a tuma su mes, el a eksponé su mes na un risiko ku e haya su mes heridá, e bewijs a sta riba dje ku abo lo a usa forsa desproporshonal. Dus basikamente mi ta kere ku mester yega na un kampaña di konsientisashon mas ainda pasobra e minister ku a haya e toolsnan pa hasi esaki no a bai over na esaki pa pueblo i foral e kriminalnan kumsa realisá ku pueblo di Aruba tin toolsnan legal pa si un persona drenta den nan kurá, den nan kas i e no ta invitá òf den nan negoshi nan por haya nan mes mal sirbí i nos pueblo e orinanan en todo kaso bou di lei ta protegí. Nos ta pasa pa un break comercial. Ora nos bolbe, pago di number plaat te ainda tin comentarionan negativo. Mas informacion di esaki ora nos bolbe. Meneer, meneer, ma wak bo gusta e modelo aki? Bo wak esunnan otro ku mi tin tambe? Wow! Esaki mi kier! Do It Center, best service, best product. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? Yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Aña 2017 no a habri mucho positivo pa Cuerpo di Aduana. Ayera Cuerpo Aduana a pone trabou abou na aeropuerto, debí cu te ainda no por haya un solucion pa e sistema di traha. Awe director di Aduana a papia riba algo otro tambe cu tin critica riba dje cu ta e container scan cu pronto lo drenta den funcion. E container scan nos gusta traha riba dje di aña pasá kaba, ta tin di mi a kabi kombersá ku e technician ku ta kinanan. Na 2004 kaba nos kuminsá wak pa hasi proof scan pa wak kiko por ta e problema. Na 2015, final di 2015 nos a drecha algun kos di e container scan i finalmente awor aki as we speak nan ta trahando riba e container scan pa asina e por ta operacional djaweps awor. Dus Djaweps awor nos ta cuminsa scan. Nos tau tin un voorlichting pa e truckersnan cu ta a tuma lugar ayera tardi cinco or y nan a comprende kico e trabou ta bay ta, con e ta bay ta. Nos ta presenta tambe un procedura na Astec pa Astec tambe por tene cuenta cu e trabou cu ta bay sosode cu e container scan. E procedura di saca container awor ki ta bay lihe. Awor cu e container scan sa ki ta bay tarda of e ta bay bay mes un sistema me lihe ta bay? E ta bay atrobe ta bisa nos ta haci un voorlichting pa e truckersnan y esey ta nan preocupacion. Pero ora cu nos a sinta, nos a papia y splica kico ta e procedura, con e ta bay ta, nan a wak tambe cu e e ta bay ta miho pa nan. E ta bay ta, ban pone esaki aki, nan ta bisa awor aki, dor cu mester seya container, nan ta perde tin biaha un 30 minuut. Entonces ta bisa wel, ok, awor aki, dor cu e ta worde gescan, e por dura 20 minuut pa scan. E scan mes ta 5 minuut, pero despues ta bin e beeldanalyse. Una bes cu douane no constata nada den e container, anteori e ta bay sin seya. Ke men e trabou cu nan tin cu baha container pa seya, etcetera, no ta bay tey mas. Esey ta bay ta lihe pa nan. Di otro banda, pa locual ta comercio, y esey ta locual nos ta purba di haci pa comercio tin su productonan mas lihe cu ta posibel riba shelf. Una bes cu el a scan. i no tin nada di meld, anto ora e container ta bai sin seyo sin nada, en bes di bai warda dos dia pa pidi duana pa duana bai habri container, e por habri su container di biaha. Aruba ta un blanca critica popi aña bisa cu si nos ta un isla cu ta trafica, cu ta pasa arma, droga, ke esaki, ke e planes aki, ta sinti ke esaki lo kita ya e duda cu tin riba e departamento aki? Si, sigur no. E e container scan eigenlijk tin e ta pa cubri tur dos trabou di duana, tanto e parti fiscal como e no fiscal. E parti fiscal nos ta scan e E vrachtlijst, e ta bai den e computer di e container scan, anto e scanapparaat ta pasa, e ta compara e locual tin den e container, e ta compar'é cu locual tin riba e vrachtlijst, anto bo ta wak si tur cos ta klop. Banda di dje nos tin e beeldanalistnan cu algun dos luna, tres luna atras a haya un bon training for di BCKC Hulanda pa siña reconoce beeldnan, anto anan ta bai sinta wak tambe analisa e parti fiscal, Pero wak tambe kiko tin den e container ku ta kubri e parti non-fiskal di duana. Despues ku horkan Matthew a pasa i a wak diferente destrukshon na vários di nos pirnan na Aruba. Sinembargo DOW ta trahando di drecha e partinan aki mas lihé ku ta posibel. Wak, loke ta trata e beachnan despues di Matthew, nos a bin repará despues di un siman despues di Matthew tabatin e swellsnan ku bini. Unda ku nos haya hopi yerbe riba beach i tambe tabatin eroshonnan ku tuma lugá. I eroshonnan mas grandi ku tuma lugá ta den e área di Divi Tamarijn bai direkshon di Punta di Manchebo pa bai over na Eagle Beach. Enan e eroshonnan mas grandi a tuma lugá. For rest e otro beachnan, por ehempel un Rogers Beach, un Baby Beach i Palm Beach mes tabata mas hopi molester di di zeewier i kual nos a hasi hopi trabou pa clean up hunto ku e hotelnan e beachnan bek i tambe unda ku nos a wak ku ta tin eroshonnan grandi nos a hasi zandsuplitie land based met name na den high rise corridor unda ku nos ta drecha beachnan trese nan bek na bon estado. Pa loke ta trata e parti di Divi Tamarijn direkshon di Manchebo tabata un otro tipo di skade, el a sufri daño mas grandi pero e nan akinan bo tin un otro tipo di problema pasobra akinan e beach ta hopi mas aktivo ku e beachnan di Palm Beach. Konsekuentemente nos a sinta ku ku Divi, esta Alex Nieuwmeyer, unda ku el a pidi e permiso pa e por dredge santo ku ta den Lamá mes i spuit bek riba beach pa asina mehorá su beach. Despues di a kombersá ku DNM i huntu ku Directie Scheepvaart el a haña permiso i e permiso ta enserá ku el a spuit 25 mil kub di santo riba beach na Tamarijn i Divi Village of Divi Divi pa e mehorá e beach i lo pone dos sand pockets di dies mil kub kada unu pa ora ku e koriente di lama kambia e mes kohe santo di e pocketnan aki hib'é bek riba e beach i bisa pa yuda e naturalesa transportá e santo mas lihé. Esei a sosodé tambe unda ku nos ta bin ripará ku for di Manchebo, Casa del Mar, Beach Club bin pa Divi Divi. E beach ta den hopi bon kondishon i na Tamarijn tambe. Pero dos siman pasá tabatin un swel trobe ku a kousa ku na altura di Tamarijn algun piedra, blòkinan a sali trobe. Pero e no a daña di tal manera ku el a bai hopi atras kompará ku tempu ku Matthew a pasa. I esei nos ta bai ta visualisando kon nos por bai yuda. Nos tin un kombersá ku Alex Numeyer den e siman ku ta bini pa wak si e ta drecha ainda i si nos tin ku bai hasi suplitsi via land based pa wak nos por yuda. Nos e cumpli cu algun bon mensahenan comercial na caminda Greg Cruz ta presenta Power Sport. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries. back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo? From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City? Hey, Willie. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind that star. Deseando bo un bon y feliz anochi, ami ta Greg Cruz y esaki ta informenan deportivo pa awe. Tennis di mesa habri aña 2017 cu hopi animo. Tri Bike Aruba cu tres dia di mountain bike race pa grandi y chikito. Cuarta record nacional nobo di disciplina di pesas durante celebracion di Copa Betico Croes 2017. Atleta di karate Robert Silva ta konta nos di 297 Sports ku e ta kla pa kompetí den e Open Paris Karate 2017. Aruba Table Tennis Association a tene nan promé torneo pa aña 2017. Esaki ta kende konekshon ku Kopa Betico Croes. Mester bisa ku e weganan tur a bai riba un tremendo nivel. Un hungadornan hasi e mihor di nan. E resultadonan ta lo siguiente, U10 ta Mark Rasmijn Yu 13 ta Robert Derksen, Yu 18 Chin Hong Chung, B-Class Jonathan Paris, Master Franklin Lopez y Open ta Mario Lobo un biaha mas di e famia di Power Sports tur clase di exito y pabien na tur esun cu a cay den premiacion. Pa mas informacion bo por bishita e Facebook page di 297 Sports. Eynan bo ta haya tur e premiacionnan di uno Te ku final master. Den fin di siman ku a pasa ta di e karera di mountain bike ku tres dia di evento organisá pa Tri Bike Aruba. Mester bisa ku un kandidat grandi di amantenan di deporte di mountain bike a inskribí pa e magno evento aki. E promé dia tabata na Bushiri miéntras ku djasabra a sigui esaki na Boca Prensa Restaurant. Djadumingu a kuminsá esaki riba e tereno di Drive-In Grandi y chikito a participa na e careda aki y haci esaki uno exitoso. Aki un pida di e prome dia di careda na Bushiri Karting. Djaranson ultimo Federacion di Hisamento di Peso Amateur Aruba Weightlifting Association a organisa nan prome competencia pa aña 2017 como tradicion Copa Betico Croes den sala di Centro Deportivo Frans Figaroa den un sala yena di fanatico Pesas a kuminsá kompetensia pa tres or di atardi unda un total di dieskuatro atleta di diferente klupnan di pesas a midi forsa riba e plataforma, unda un total di kuatro rèkòrt nashonal a keda establesí. Pa tur e resultado dje ganadornan bo bishitá e Facebook page di 297 Sports òf esun di Power Sports i einan bo ta haña tur e ganadornan den tur e kategorianan pasobra ta tin kuatro rèkòrt nashonal Nobo, bai wak. Atleta di karate Robert Silva a konta 297 Sports ku e ta kla pa e kompetensia na e Open Paris, Fransia. Aki un pida, e mes ta konta bo. Bon dia, mi nomber ta Robert Silva. Siman pasa mi ta na España, Madrid, ta representa Aruba den un seminario di campeon mundialnan. Awe mi ta na Open di Paris, ta representa Aruba. Mañan mi ta bringa den menos 84 kilogram y nan mi Anto kier a manda saludos pa tur esnan di karate, escuela di karate na Aruba y pa mi famia, tur esnan ta apoya mi. Esaki ta tur tambe pa loke ta trata deporte awe nochi. Deseando bo un felis anochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports! Meneer, meneer, ma wak bo gusta e modelo aki. Bo a wak esunnan otro ku mi tin tambe? Wow! Esaki mi kier! Do It Center, best service, best product. Heineken is served in 192 countries. It's world famous. Like me. Come here. Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh my God. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Minister di Enseñansa ta pushando pa pasa lesnan na skol na Aruba completamente digital. Biblioteca Nacional di nan banda tambe ta trahando pa bay den e mundo di digitalisacion pa por duna e servicio aki na mas mucha di skol. Mi ta bisa sowiso na Aruba e e kisas e desaroyo ta cana un poco mas poco poco cu si nos mester compara cu cu Merca kisas cu cu Hulanda mes tambe pero kisas e comparacion no ta full tampoco bo mester haci pasobra nos tin e realidad cu nos mester cumpli cu nele pero mi ta kere cu biblioteca ta trahando den e forma einan den diferente proyecto tambe loke ta traha trata digitalisacion. Digitalisacion di nos materialnan cu bo por bay online cu nan. Mi mester bisa cu claro cu nos ta confronta algun problema cu nos mester wak e capacidad di e server pa e tiniele cu e por acapara esey y ta trahando riba esey tambe y bo ta mira tambe den enseñansa ora cu nos a aña pasa nos ta tin e festival di buki cu bo ta pasa na e diferente scolnan mas y mas ta e scolnan cu tin borchinan digital. Loke nan ta yama digitale borden, ku den un forma mas moderno les ta wòrdu duná. Kisas e ménos skirbimentu, kisas esei ta bira tambe. Nos a haya un proyekto ku a keda aprobá dor di UNESCO, ku ta pa tin e parti di kapasitashon di hendenan tambe. Paso nos por bisa ku nos ta bai den e 21st century skillsnan, pero E trahadónan personal tambe mester ta kapasitá pa sa kon ta anda ku e teknologia pa e hendenan por haya e mihó servisio ku nan tine. Bo ta mira tambe kaba ku nos tin free wifi kinanan, muchanan ta bin ku nan tablet, nan ta bin ku nan telefon ku nan por traha na e forma. Pasobra e muchanan tambe, nan bida tambe ta un poko mas dirigí den e parti digital, pasobra e ta un, e ta un proseso naturalmente i ku bo bo no keda pará, bo tin ku bai kunele i bibliotek sigur tin atenshon riba e punto aki. Bo por haya diferente konan Manera nan ta bisa online, pero bo mester mira un bibliotek semper ku ta e parti ku ta komplementá tambe lokual ku tin online tambe. Pasobra tin biaha bo mester konan físiko tambe, potrèt, informashon, i esei ta netamente loke ku nos tin tambe. I mi ta kere bo mester mira tambe un un ròl di bibliotek tambe ku mas i mas ta kambiando ku unda ta hasi uso mas di e fasilidat e bibliotek komo lugá pa bini Mas i mas e muchanan ta haya opdrachtennan ku nan mester hasi konhuntamente ku otro. Por ehèmpel na Hulanda asta e e uso di bibliotek ta kresiendo, e ta stabilisando, dus e hendenan a mira tòg e parti ei ku tin e e importansia i mi ta kere nos mester wak e parti dus di digital i ku bibliotek e parti físiko ku nos por komplementá otro. Trahadornan di Aura Casino te ainda no a keda kla ku nan situashon di trabou. Pa nan, sindikato FTA, si no haña loke ta pidi, lo mester bai korte. Bueno, e resultado ta cu e compania a declara cu e lo habri, cual ta positivo, corectamente, pero te cu awe, por cierto, nos a tin un caso den corte caminda nos a Hiba e kas dilanti pa seis trahadónan ku a bisa ku nan no ta bai di akuerdo ku loke kompania Island Gaming a ofresé nan. Island Gaming a ofresé nan kuater luna di salario pa e un aña ku nan a keda na kas i tambe no lubidá ku e cao si un kompania nobo ta tuma e negoshi over e ta tuma e derecho di e trahadó tambe. E esei ke men ku lo mester a kumpli ku e cao. I e cao ta papia di service allowance, ke men un un pago mas dòbel di loke ta e sesantia. E ora ei den e kaso aki lo a papia di diesdos luna mas ya por ta un otro diesdos luna mas, ke men un suma basta bon di plaka ku e trahadónan aki tur mester a haya ku esnan ku no keda traha. Anto E grupo di seis aki a bisa ku no, nan no ta aseptá e e kuater luna di salario i ora nos bai korte. I kiko a para esei? E kaso ta kontinuá djamars dia shete. Shete di febrüari. Korekto. Awor pero ku ta trata e e henter e asuntu di e kasino ki mes, kon bai bin ta tin hopi eror ki nan ku gobièrnu por a aktua den ménos ku un aña. Nos a nos a wòrdu un aña pasa. Kiko nos ku hasi awor pa nos pa e koki no pasa den futuro? Bueno, Na primer lugar FTA a haci hopi esfuerzo, e trahadornan a protesta varios biaha, nos a cana e caminda bay na minister, diferente minister na varios ocasion, nos a bay na e mediador di gobierno na varios ocasion y ya nos ta contento cu tin resultado pero. Nos mester gradisí na promé lugá e trahadónan ku a sa di para fuerte pasobra nos sa ku apesar ku tin un lei ku ta bisa ku ora un negoshi pasa di un pa un doño nobo e tin ku tuma e negoshi manera ku ta derechonan di e trahadó tambe ta inkluí pero nos sa ku e dunadó di trabou nan no ke komprendé esaki nan no ke tum'é. E lei ta ei pero nan no ke respet'é anto nos ta haya straño pakiko e dunadó di trabou ta papia ta traha asina anto ya anos ta kere ku kisas mester hasi e lei mas fuerte pa e loke ku lei ta bisa ku mester wòrdu kumpli kuné pa e ora si wòrdu kumpli kuné i nos sa ku no ta na Aruba so ta asina na Hulanda tambe ta asina i dikon si por wòrdu kumpli kuné na Hulanda dikon na Aruba no. Nos ta bay cumpli cu nos casnan comercial ora nos bolbe nos seccion di noticia internacional. Meneer, meneer, ma wak bo gusta e modelo aki. Bo wak esunnan otro ku mi tin tambe? Wow! Esaki mi kier! Do It Center, best service, best product. Ku solamente diesdos dia ku e puesto komo presidente ya tin un kantidat di desishonnan tumá pa Donald Trump ku ta desviando e pais. Esaki ta algun di e desishonnan. Trump ta anunsiá prohibishon di imigrashon. E òrdu ehekutivo ta prohibí biahenan di Sudan, Siria, Irak, Iran, Somalia, Yemen i Libia pa drenta Merka pa nobenta dia. Trump ta kita fiskal general Sally Yates for di trabou pa nenga e apoyá e desishon pa prohibishon di imigrashon. Nuebeshen funcionario di departamento estatal ta firma y a entrega un memo di protestando e prohibicion di imigracion. San Francisco ta bira e prome ciudad pa demanda administracion Trump over di financiamento federal di e ciudadnan santuario. Pa esnan cu no sa kico ta un ciudad santuario, na Merca y Canada ta un municipio cu a adopta un politica di proteccion di imigrantenan ilegal. pa no prosesá nan violashon di lei federal di imigrashon di e pais. Esaki tabata tur pa awe den Power News, promé di febrüari. Ami ta Ivan Kelly Junior. Invitashon ta keda pa mayan den otro edishon di Power News. Pasa un bon nochi i kuida kurpa.